igitabo kirimo ibyakozwe n'ibyo yihutirwa guca bikorwa. Hari ikindi gitabo kirimo imigambi mikuru ubushikiranganji bwifuza kurangura hagati y'ibihumbi 2020 n'ibihumbi 2027. Ukuvuga yuko hari hasigaye yuko tuja hamwe tukaheza tukacemeza ubwa nyuma muzoca mukorana n'abanyene bagikoze kicakozwe n'abakozi bo ngaha mu bushikiranganji. Nta mukonsultant international twarinze kurondera canke bo hanze ya ministere n'abakozi ba ministere bagikoze cyo gituma n'abariye ko babushikiranganje ko aba bantu bari ngaha barashoboye. Hariho amategeko menshi cyane yari yarateguwe amategeko tegurwa bisasiye yuko ashobora kubikwa akaba programme muri Conseil des Ministres nayo nyene kuzoca mubandanya mukabanza mukayaraba bakafata kandi kubereka ibyo bari barashizemo kugira ngo mushobore kubishira kuzirikanye neza hageze kuja kubisigura bizoborohere. Hariho code de procédure civile, code de la nationalité, tegeko rigenga wa notaire, itegeko ibirabi by'imishahara y'abakozi mu butungane, bijyanye n'imanza ziburanishwa muzoheza muronka akanya ko kubiraba neza hanyuma mubandanye. Ikindi kimenyetso gikomeye cyane ngomba kubashikiriza ni ikimangu ca leta. Ikimangu ca leta murakibona, ibintu nyamukuru twagomba kubashikiriza bikaba ari ivyo, tukaba twongeye kandi kubashimira aha mushikiye. Hari ibikorwa byashoboye gukoreka bitari bike nk'umukwegereza ubutungane abene igihugu. Murazi ko mwarabikurikirana mwebwe ko amasentara atandukanye yagiye ashirwaho kugira ngo twegereze ubutungane abene igihugu. Twashoboye gushiraho cour d'appel y'Imakamba, turashiraho cour d'appel zitatu ngaho i Bujumbura kugira twegereze ubutungane abene igihugu. Amadosiye azarasohoka n'ingoga n'amapake general yazo. Ntivyari vyoroshe, ubukene baravuga ko buhari, ariko ushize imbere ibikorwa Imana ikihezagira n'uburyo bukaboneka. Hariho ibyo nagenda afata nka nkama kugira ngo natwe tuzogerageze tugendere mu makanda y'uwatubaye imbere, kuko kenshi iyo ugendeye mu makanda y'uwakubaye imbere akaba atigeze atirigana nawe urashika iyo uri kuraja. Hari ikintu nyamukuru yashikirije jewe arico nafashe ubwa mbere, kwegereza ubutungane abene igihugu. Kwegereza ubutungane abene igihugu ni ikintu gikomeye cyane, kandi nizera ko Mukama niyamfasha nzogishira imbere mu bikorwa bizoba biriko birakorwa, kuko twebwe twahora dukorera hiyo ruguru turabona ingene abene igihugu bacumukura. Abene igihugu baracumukura cyane, bakabura iyo baja, bakabura iyo bava. Mbese hari naho wasanga imanza bazihebeye mu nzira bivanye n'ubukene basanzwe barimo, basanzwe bafise imanza bakazihebera mu nzira, ugasanga urubanza yotsinze biramunaniye gushika muri kino gisagara ca Bujumbura, akakubwira ko atazi n'umwe muri kino gisagara, ukumva n'umubabaro kumwe n'igihugu, nawe ukumva kumbure biranse, hariho ushobora gushikira nawe usanga bigoye gushikira. Rero muri uko kwegereza ubutungane
abenegihugu. Hariho ibijanye no kubaka inyubakwa z'ubutungane mu ntara zitandukanye. Nyakubahwa dusubiriye mu ngata yaramaze gutangura kandi yarabigejeje ku ntambwe ishimishije. Tuzofatira ngaho yaragejeje rero, hama tubandanirize aho yaragejeje. Twongereze ko nuko murazi neza yuko ubushikiranganji bw'ubutungane buri mu bushikiranganji bwagenywe ko buzoja gukorera mu gisagara gisigaye cyitwa capitale politique mu ntara ya Gitega. Navyo nyene bishobotse bikadushobokera ko dushobora gufata mu ntambwe za mbere, tukaraba yuko twogerageza hakaba nk'ibisata bimwe bimwe by'ubushikiranganji, kuko uburyo buragoye. Tuzorinda gukomanga hirya no hino, ariko tukaraba yuko hari ibisata by'ubushikiranganji bimwe bimwe bikorera mu gihugu hagati, kuko Gitega iri mu gihugu hagati mu bisanzwe, vyofasha umwenegihugu gushika ngaho mu gihugu hagati kurusha umwenegihugu ava nko mu Cankuzo amanuka muri Bujumbura. Bizodufasha cyane kuko kiri mu bituma abenegihugu batunganirizwa kandi bagatunganirizwa neza ku rugero rushimishije. Hariho n'amakampanye y'amanesansi sur terrain uja gushikiriza imanza canke amakonsta. Hariho ukurikiranira hafi abanyororo, kuko umunyororo n'umuntu nk'uwundi agomba gukurikiranwa ubuzima bwiwe, kubona ko bumeze neza, dosiye ziwe ukabona ko ziko ziravansa, akeneye akarusho, akenewe agahengwe, bishoboka kikaja imbere kumugirira neza, kuko ico twiyemeje. Ku bijanye n'amabohero yavuze ikijanye no gutezurira abanyororo. Ku bijanye n'amabohero turabona yuko hari igitigiri kidasanzwe kiri mu mabohero. Biragoye ariko akagumye bagumako. Tuzogerageza uko dushoboye. Hari igihe amabohero usanga abafunzwe bataracirirwa imanza igitigiri ari kinini cyane kurusha abafunzwe baramaze gucirirwa imanza. Tuzogerageza rero uko dushoboye kose turabe ko ivyo bintu vyofutwa burundu, hamwe igitigiri c'abamaze gucirirwa imanza ciyongera cyane, kikiyongera ku buryo bw'uko abanyororo iyo haje nka bijya by'ibigongwe umukuru w'igihugu atanga, canke dusanzwe dukora muri kino gisata cacu c'ubutungane bijanye n'amaliberation conditionnelle, umunyororo asanzwe afunzwe abironka kuko urubanza rwiwe rwaheze, kuko urubanza rutarahera. Ivyo bintu ntibishoboka. Ico kintu kizofasha kuko n'uburyo bwa leta iyo abanyororo bagabanutse mu mabohero uca bugabanuka, kuko burya amabohero akoresha uburyo bwa leta bunini cyane. Nk'uko nyakubahwa dusubiriye yabishikirije, yavuze yuko hari ibikorwa bimwe bimwe, imyuga, utuntu duto duto usanga turiko turakorerwa mu mabohero, ariko dufashijwe n'amashirahamwe asanzwe adufasha, dufashijwe n'abavyeyi bacu basanzwe badukurira, dufashijwe na mwebwe mwese umwe wese ku ntererano azotuzanira, azoduterera. Hariho benshi nzi ngaha bari mu mashirahamwe aharanira agateka k'abanyororo n'ibindi n'ibindi. Icoza gifasha leta n'icoza gifasha umunyororo, nibaza yuko twese tuzosenyera ku mugozi umwe. Uretse ico kijanye n'abanyororo, tuzoraba ibijanye n'ibirarane mu madosiye y'abenegihugu. Hariho
umwenegihugu ashobora gusanga ariko araburana, ugasanga n'ukuri nta kibuze muri iyo dosiye kugira ngo urubanza rwiwe rushobore gucika, rukamara imyaka n'imyaka, akihebura agapfa, uwiwe yarafashe urwo rubanza agapfa, ugasanga urwo rubanza byarananiranye. Muti ivyo kenshi biva kuki? Turazi byinshi kandi namwe murabizi, ibihagarika imanza byinshi murabizi. Gerageza rero umwe ahaherereye, umwe ahashika, mubituze kuko birahari, kandi mushire mw'ishaka. Kenshi turagira intege nke tukabura ishaka ryo gukora akazi kacu dusanzwe tujejwe, ugasanga umengo n'ibikino biriko biraba, ariko mwogerageza umwe wese ahatumbereye. Birababaje, sinzi ko hari umuntu araba afise urubanza rwo kuburana. Birababaje, urubanza rumaze imyaka 3, imyaka 4, imyaka 5, ikintu kibabaje rwose. Rero gerageze twese dufatane amaboko, kuko abantu bafatanye amaboko nta bidashoboka. Tuje hamwe, tuje ku kivi. Hama cyane bamwe badindiza urubanza barindiriye ko hari ikintu umuntu azoza kubabwira. Hariho urubanza babika, bakarubika neza kugira umuntu hagira ikintu azobanza kuza kuvuga, rukanacika washaka mugabo ntiruje mu ntahe y'icese ngo rusomwe, bivanye n'uko hariho ikintu turindiriye. Ibyo bintu rero tuzoza turarindira, tugerageze turabe ko byugabanuka, tuje ku kivi rero. Kandi nibaza nk'uko nyine icyubahiro mukuru w'igihugu cacu yama bivuga, akabivuga mu vyo majambo ariko arashikiriza, turi hamwe twese birashoboka.